Karbi Anglong Autonomous Council pen Lammetpo Sikari Tisso aphan karcho. Hamren along MoU asaputhaksi ni demonstration lapen cheroktok ajaimek kapado. Four lane tovar kaselamji along longle kipidun anam longle tik ke longle pek thekthe, Borokha arat. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Rarsing Joy Ingti kethorpi non birta angton pen arju-ik tha. Laso aningkan Arkoi chiklo America pen Excellence in Community Linguistic Award 2021 aningkan nong-e kelong Lammetpo Sikari Tisso aphan pini Karbi Anglong Autonomous Council pen archosi kurvangthu pajirpon. America Linguistic Society pen 2021 aningkan apharman Excellence in Community Linguistic Award nong-e kelong pen Karbi Anglong jasemet Karbi ahamphang aphan birta kimi kevan Lammetpo Sikari Tisso aphan pini Karbi Anglong Autonomous Council pen archosi ansose Karbi alam kapachanji aphan hirjume pajir. CEM Tuliram Ronghang arideng pen Lammetpo Tisso asangho aphan poho choihongthor lapen kehok alo pisi kurvangthu pajirlo. Lammet Lamchong kaboche Lammet Pomar aphan Council pen rapji pu alam CEM pen mei along laso alam pachini. America পোনপ্ৰথমবাৰে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা নহয়, কাৰ্বি আংলং নহয়, ভাৰতৰ ভিতৰত ছেকেণ্ড বুলি কৈছে। Linguistic of American সেইটো বঁটা লাভ কৰাটো ভাৰতৰ ভিতৰত ছেকেণ্ড তেখেতে পাইছে। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা তেখেতৰ আমি আদৰণি কৰিছোঁ। আৰু তেখেতে এতিয়া কাৰ্বি ডিকশ্যনেৰী বনাই আছে আৰু যিমানখিনি বহন হ'ব সেই কিতাপ প্ৰিণ্ট কৰোঁতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি বহন কৰিম। আৰু এনেধৰণৰ মই আগতো কৈছোঁ যে আপোনালোকৰ media, social media আৰু লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ইয়াত বাসিন্দা ৰিপৰ্টাৰবিলাক আৰু লগতে যিবিলাকৰ ৰাইটাৰ্ছ, যিবিলাক লিখক লিখিকাবিলাক আছে, 10টা কিতাপ লিখিলে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি লাইফ ইঞ্চুৰেঞ্চটো তেওঁলোকৰ কাৰণে দিয়া হ'ব। আৰু যিবিলাকে ৰাইটাৰ্ছবিলাকৰ 10খন কিতাপ যদি তেওঁলোকৰ অধিক লিখে, সেই লিখকসকলৰ কাৰণে যিমানখিনি টকা প্ৰয়োজন আছে, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত CEM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে তেওঁলোকক বহন কৰা হ'ব। Thank you. Karcho amei along kachetongdun MP Horen Sing Bey alangli ahin pen Lammetpo Tisso aphan ro damsi pi alam pen nong-e kelong henlo kethenei anong-elo pusi mei along lamthe paklang. Karcho amei along EM, MAC, Principal Secretary, Secretary lapen Karbi Lammet Amei ameiphu kongchunbang anparta kaprek kaprek manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun. পৰৱৰ্তী পৰিকল্পনা বুলোঁতে আজীৱন পৰিকল্পনা মোৰ। ভাষা সাহিত্যৰ ক্ষেত্ৰত সি লাগে অসমীয়াই হওক বা কাৰ্বিয়েই হওক, এই ক্ষেত্ৰৰ পৰা মই কোনোদিন নাআঁতৰোঁ। ভগৱানে মোক যিমান দিন ৰাখে, মই এই ভাষাৰ ক্ষেত্ৰত কাম কৰিম। বৰ্তমানে মই এখন অভিধান প্ৰণয়ন কৰি আছোঁ, সেইটো শেষ হোৱা নাই। ট্ৰাইলিংগুৱেল, তিনিটা ভাষাৰ, কাৰ্বি, অসমীয়া আৰু ইংৰাজী, সেইটো শতকৰা 60 ভাগমান হৈছেগৈ। ইয়াৰ উপৰিও আমি ইচ্ছা, ইণ্ডিজিনিয়াছ ট্ৰাইবেল সাহিত্য সভা অফ আছাম, তাৰে মই উপসভাপতি। আমি এটা আঠটা জনগোষ্ঠীৰ এটা শব্দকোষ, আঠটা বুলি কওঁতে 11টাই হ'ল, ইংৰাজী বেছ লৈছোঁ, আঠটা ভাষা থাকিল, শেষত অসমীয়াও আছে, ইংৰাজীও আছে, আমি কাকো এৰা নাই। সেইটো এই বছৰৰ ভিতৰতে ওলাব লাগে, এটা শব্দকোষ, ডাঙৰ শব্দকোষ হ'ব। আটাইকেইটা autonomous council, district, tribal কাউন্সিলে আমাক সহায় কৰিছে। বড়োলেণ্ডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মিচিং কাউন্সিল, দেউৰী কাউন্সিল, কাৰ্বি কাউন্সিল, হাফলং, ডিমা হাছাও কাউন্সিল, সকলোৱে সহায় কৰিছে, সেই কিতাপখন ওলাব। ইয়াৰ উপৰিও আমাৰ আৰু পৰিকল্পনা আছে কি, বৰ্তমানে মই কাম কৰি আছোঁ মুনষ্টাৰ ইউনিভাৰ্চিটি হেৰিৰ পৰা, এইটো জাৰ্মানীৰ, তাৰ এজনী গৱেষক ছাত্ৰীৰ লগত মই কাম কৰি আছোঁ, ছ'চিঅ' লিংগুইষ্টিক, কাৰ্বি সমাজৰ ওপৰত সেয়া কাম কৰি আছোঁ। এইখিনি সামৰি সুতৰি লৈ পেলাই কি কৰিব পৰা যায়, ডেইলি ওলাই থাকিব, কাম কৰি থাকিম। নৱপ্ৰজন্মৰ পথ প্ৰদৰ্শক হিচাপে teman kethur ji thanji chini lo, lang teman Karbi apo pen arju. AICC, Congress, APHLC, JACAS, HTL, KSA, KAYA, KNCA, ITPK pen danglok prekjam asong chelangpet pen Phre niphai 27 arni Hamren Hithi Barim AHDC Hamren District Committee asai hem ahong chatai along risim ke-ot song throk atum kachetok alamdon ison sonni ning kephodunde aphuthak ingni prong pen kachesong lapen cheroktok ajaimek kepaman pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. CCU a-convenor Saising Rongpi pen mei kachephemphu ponsi mei along ASDC ameiphu Chandrakanta Terang, JACAS ameiphu Khorsing Teron, ex-minister Holiram Terang, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, song 24 pen Litsong Rongphar, KSA pen Samson Teron pen danglok ongdung khei kachinghon asongjapo songjapi atum mei along chetongdun. Kopi ajoine si Hamren arongsopi Par Ompluk kehang kataram pen rat angno bangso ajaimek kepidun nangkok ma nelitum apherangke pen kelongdun lapuson helo. Si jasemet pet abangke nelitum pini labangso Hamren ASDC asai hem along party dhorom chipupe pin pen nelitum kachingrum labangke bang state lapen central government atum pen ke bang bidi langno khei nangpavir chokji pu labangso bidi langno bang nangklem bomlo. Lason asa bidi langno si non clause 2.3 abang ta labang ta bang bidi langno bidi lo labang ta. Si jasemet pet non abangke Karbi akhei nangkevir rangrang, Karbi akhei nangkevir rangrang apor abangke itum Karbi mate Karbi song dhorom party chipupe pin pen karjap tip Karbi mate khei mate Karbi ma Karbi pu alamthe along anuttin asangkok nangpo, Karbi ma Karbi pu achatai, Karbi ma Karbi pu alamthe along si anuttin ot tip nangpo, Karbi pu achatai along si anuttin arjap tip nangpo. Lahelo si jasemet pet pini labangso Hamren, pini labangso ASDC asai hem along party song chipupe pin pen APHLC, ASDC 24 plus, JACAS, CCU song party do-an atum prekjam asong atum pini labangso achatai mate dak hamphang ilitum chetong. Lahelo. Lake arnivang aning ithabe ne ke khei kangthim apot nelitum labangso pirthe athak ruret sining longle ruret tik ilitum kopi arjap thip thekji ma thekthe ma. Halaso karjap thip thekji aphan nelitum aron ajakong kopi pisi ili rengche binai ma halabang lo ilitum amatha thip nai ma ke. Normal ke ilitum ara aron arideng ke la Sixth Schedule along kopi mai kipi constitutional safeguard pulo, labangso safeguard abang laso ajakong abang ilitum chepangbobe denai, la kachepangbo arni lo pulote lake kopilo ma, hala lang ok le kora ba vartan lote tur hek hek po thilot lason atengsi ilitum ta manpo. Kethenei arpu abangke lahelo, rat aphan abang di training pinang lang. Kechokche atum aphan lo pute itum kroikredet nangji, lapen akechok atum aphan lo pulotangte itum ho-or pinang ba. Laso abangke pharthek abang, laso training abang pinang lang, aseke pinang lang. Lasi pini dak kachingrum an ke lake asong si kaprek kaprek puchoro. Seta asitin asong ta hemprek nangji lapen Karbi Karbak lapen Inglong aso atum ke jokvan nangji pu kamatha atum mati. Lasi lapuson kamatha asong atum an le achera bet pu chetha krai lo putangte BJP aphan itum kehai unji ke lake atovar ave. Lasi la chingrumpet pen jongsi dolo putangte laso BJP aphan abang kehai unji. BJP atum kangtang ke kethek-o kere-o keklem keklemchok-o pu abang kali. Latum ke rat aphan kether kehap abang thetan do. Lasi laso ajakong aphan chedanji putangte hala Karbi Karbak akhei Inglong aso aphan pejok nangji pu atum kamatha atum an hala achera bet do-an abangke epeng bet dolote lake unpo. Lahelo akhei pi alam abangke. Lake Indian a-parliament atum alamchak mate a-commitment lake. Lasi mo aphi tame labangke Karbi Anglong lapen Dima Hasao jongsi hemprek mate autonomous ta hangji pulote labangke alangtum hanglong lapen piji pu laso alamchak abang nangchipilo. Lasi laso aphi abangke vangmo vangmo pen 1972 aningkan abangke menang an hemprek kangthim tame pidetlo, ilitum abangke sadun krailo. Lasi komat ajoine, kopi ajoine si ilitum nonpu ta hemprek longlereklo. Lasi ilitum langdamlo labangke kedamtang apor hitame do-an hitame so-called national political party atum a-policy ave pu ke cheklangdaklo. Muthe latum DC aphan abang ta council ke akam keklem aphan si kepekji puta. Non ilitum dak Hamren DC do, West Karbi Anglong DC, Diphu along ta ini DC do, Karbi Anglong DC. Laso DC atum si development akam ta ho ason son pelangji puta. Ke DC ke CEM, EM atum alam kekroi kali. DC ke Chief Minister alam si kekroi, Minister atum alam si kekroi. Pulotangte hemprek autonomous state kelongji ke aphi alam lake. Kedotang ajakong abang ta itum keponji aphan abang si laso alam don along abangke kachetok doveklo don marli atum. Ajahak alamthe kedobom a-Sixth Schedule aphan ajakong kapangdut dokoklo. Hala jongsi mo implement lo pulote, hala jongsi pichunlo pulote, Sixth Schedule abang lamdakpo, ajakong avedetpo. Laso apotsi Halahai alamthe abangke nangtum Bharat sorkar lapen Assam sorkar, dak Karbi Anglong asorkar, nangtum chingvai rappet si laso alo pachetok apotsi, nangtum sorkar kethom chingvai ra, halahai hai alamthe abang chepiprei thu masi pu. Kedamtang tarik 6 arni lo. Alanglitum kipu abangke pini abangke Karbi Anglong arat atum aphan along along mei kebi abangke peace and development. Lapen alangtum important kepinai ke development. Lasi rat atum, lapen don atum ilitum kachinine akenangsot. Development pu ke a-meaning ke kachingthur pu tema, ahok. Seta development a-meaning hini do. Akaheno akachingthur ta isi a-development lo. Akeme kachingthur ta isi a-development lo. Non la clause 2.3, bang akhei aphan dak election nangpethurdunlo puta isi a-development lo, kachingthur lo. Hala kaheno kachingthur abangsi pini Team Karbi Anglong atum klemrok pulote masi kechok. Nijang Karbi Anglong Kheroni along Phre niphai 28 arni ASDC, APHLC, 24 plus organization, CCU, HTL, KSA lapen KNCA atum chelangpet pen kachesong asai kedeng abirta pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Song chelangpet pen kachesong ponnongkok lake kedamtang risim kangtang ke-ot asong song throk atum sorkar pen lamdon kachetok along clause 2.3 along ketokpon Karbi Anglong Autonomous Council anghoi inghoi kep ke keche aso atum aphan avan kepipon aputhak Karbi arat atum chedondun thekthe pusi pherangke atum angno pachinipon. Kecheng pen masi dak Kheroni dak kecheng masi bang nang akhei dak nangkedok kecheng-etlo. Tame pini ke dak Phelangpi pusi itum ta pachethang ponlo si dak Phelangpi rongsopi along pini dak hamphang asong do-an, charli asong do-an, lapen lo charli asong do-an chingrumpet pen non la nangkachari nangkachalon atum aphan kachedan, bang chedan nangpo pu labangso asai angtong pini dak pen ta tebar pon. Lasi la kachingrumpet nangji pu athe abang ke lahelo, pini dak Karbi Anglong arlo abang ke non la nangkachari atum ke kopi atum keklem abang ke isi pen isi, isi pen isi itum Karbi atum aphan amoi akeng apu kadokave along ta amek abang ke paklo het aso klemlo. Isi pen isi. Nangli kachesong amatsi nangli pachetanglo, lapu-an si nangklemlo. Nangchedan. Methang akhei aphan ta. Lasi neli puji pu abang ke si ma kehai Tuliram Ronghang ningje ver titi. Nephan ke nangtheri ne chojeng isi ta klem hirhe pusi alangli ningje ver titi. Ta neli puji pu abang ke alangli puson non abang ke la emethang akhei angbong si alangli ke phere chot. Ta phere abang ke konane la keche kebe kona aso aphansi phere chot alangli theklong abang ke. Lasi la methang akhei aphan cheraikom nangji pu along abang ke amoi arbung ave. Seta amethang akhei aphan chedong rorop de nangji pu along te hadak abang ke amoi arbung tangpik. Lapuson si itum abang theklonglo. Lasi non hejong halabangso voreng avarsai keklang Health and Family Welfare Department pen anghoi dak ke 19 do, halabangso anghoi 19 along abang ke kecheng apaklang mesen niphai 8 arni abang ke. Haladak abang ke ST atum si jonglong choji, ST kali pulo tangte alanglitum ke permanent resident nangji mate ningkan 1952 aningkan pen doklung atum si long choji pusi pulo. Seta halabangso advertisement aphuthak hala S Kajap pu keche atum bang pho throk chelang pen aning chipithilo, CEM Tuliram Ronghang ke hai kathiri kathiri kemat halabangso job advertisement abang ke chesak lamlamdet. Nelitum nangchetongdun lake Hojai district pen kaprek alongri pen pusitame nelitum karjulong lok pen la clause 2.3 aphuthak nelitum ningduk thepik. Lasi nelitum kaprek alongri kedo atum Karbi atum ke Karbi Anglong nelitum ahempi pu ko-an ning chethe. Sitame pini theklonglo je Karbi Anglong along me na mane nangcheteran piklo, nangcheteran bomlo. Lasi labangso mepi thurthe aphrang aphrang ilitum Karbi Anglong arat atum ba kaprek kaprek along kedo Karbi arat atum pusitame mepi nangthurthe aphrang aphrang ilitum le langthe langthe bukching tonra imek ino chepang ar-e pulote ilitum mo aphi ke laso ipi longri mate ilitum ahem rongvang sitame avedet pusi neli ning chetonglo. Lasi kadokave arat aphan ta neli choningri kangtung, tangka poisa le kethe kali, pirthe along ke ilitum ipi longri mate khei si kethe, lasi ipi longri dodet si ilitum khei ta dothekji, lasi ipi longri aphan abang ke ilitum aphrangsi si ilitum mane pathe pon-e, lasi. যোৱা 4 ছেপ্টেম্বৰ তাৰিখে বিশেষকৈ কাৰ্বি আংলঙত থকা ছটা সশস্ত্ৰ উগ্ৰপন্থী সংগঠন, অসম চৰকাৰ আৰু ভাৰত চৰকাৰৰ মাজত যিটো চুক্তি স্বাক্ষৰিত হৈ গ'ল, সেই চুক্তিত আমি দেখিছোঁ সম্পূৰ্ণ ইয়াত অসাংবিধানিক কিছুমান দফা চতুৰভাৱে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ নেতৃত্বত ষড়যন্ত্ৰমূলকভাৱে সুমুৱাই দিয়া হৈছে, যাৰ ফলত আজি আমি শংকিত হৈছোঁ। কাৰ্বি আংলঙৰ খিলঞ্জীয়া ৰাইজ আজি আমি শংকিত হৈছোঁ। এই MoS যদি ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন হয়, তেতিয়াহ'লে আমি আমাৰ মাটি, আমাৰ অধিকাৰ, আমাৰ সংস্কৃতি, ভাষা আমি সকলো হেৰুৱাই পেলাবলগীয়া হ'ব, আমি হেৰুৱাই পেলাম। গতিকে এইটো কাৰ্যসূচীৰ জৰিয়তে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, অসম চৰকাৰ আৰু ভাৰত চৰকাৰৰ এটা দাবী আমি উত্থাপন কৰিছোঁ যে এই 4 তাৰিখে যিটো MoS চুক্তি হৈ গ'ল, 4 ছেপ্টেম্বৰ তাৰিখে, সেই চুক্তিত থকা অসাংবিধানিক দফাবিলাক আপোনালোকে অতি শীঘ্ৰে বাতিল কৰক। আৰু আমি সমূহ কাৰ্বি আংলঙত থকা ৰাইজক আমি আহ্বান জনাইছোঁ, আমাৰ এই কাৰ্যসূচী আমি কোনো এটা জাতিৰ বিৰুদ্ধে আমি ইয়াত কোনো আমাৰ তেনেকুৱা বিভেদকামী আমাৰ কোনো ধৰণৰ চিন্তাধাৰা নাই। আমি আমাৰ ষষ্ঠ অনুসূচীৰ জৰিয়তে যিটো সাংবিধানিক অধিকাৰ আমাক ইতিমধ্যে প্ৰদান কৰা হৈছে, সেই অধিকাৰ সুৰক্ষিত কৰাৰ স্বাৰ্থতে আমি আজি এই Non malomso apor aphan birta among tonpon sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Good news for all the students. Inter-school quiz competition will be held on 13 November 2021, organized by the KSA Howraghat Regional Committee. Winner will be awarded with prize money with trophy. First prize, 7,000 with trophy. Second prize, 5,000 with trophy. Third prize, 3,000 with trophy. Venue at Karlitang Longkam Teron Memorial Auditorium Hall, Dokmoka. For more information, contact Mirlong Teron at 7002782734 or Govind Milik at 7637033487. Hi Diphu, this is Alobo Naga and I'm really excited. I am coming to Diphu on the 29th of October for the Messiah 5, and I will be judging and performing my new songs from the new album. So see you guys there and God bless you all. Make sure you come for the Messiah 5. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non penke matha nangnelo. Alon Medical Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi anumber along humri ik tame. Dihin amo pi puthot birta along vangthulo. Nijang Karbi Anglong District Congress Ratchari Asong akongchunbang Gladstone Tisso Congress pen che-osi APHLC asong along kachepokdun lapen kaprek Ratchari Asong ASDC lapen BJP Ratchari Asong atum ta amethang methang asong pen che-osi APHLC asong along chepokdunlo. Nijang Karbi Anglong District ahempi Hamren rongsopi pen kilometer 15 kahelo Umchira pathu aklam along All Party Hills Leaders Conference APHLC mass joining amei padoponlo. Socheng Constituency Committee ameiphu Robert Teron pen mei chepahemphu ponsi mei along ardi kipidunji aphan APHLC ameiphu John Ingti Kathar, Kursing Timung, Vothatlangso Legislative Assembly ameiphu Bikram Hanse, so-arlo asong ameiphi Rita Kramsapi lapen ongdung APHLC aphan kekroi arat atum chetongdun rinti. Labangso amei kepidopon along Nijang Karbi Anglong District Congress Committee along non kikhibom akongchunbang Gladstone Tisso tame APHLC Ratchari Asong along chepokdunlo. Lasonsi alanglilong BJP pen don 30, ASDC pen don 18 lapen Congress Ratchari Asong pen don 37 atum APHLC along chepokdun rinti. Kadokave kachepokdun abangphu bangphi atum an aphan song ameiphu J I Kathar pensi song along dengponlo. Song along kachepa-okdunmi abangphu Gladstone Tisso pen kadokave rat athengno kapachini pon ke APHLC asong ameiphu John Ingti Kathar henlo Karbi Anglong anokbe padusilo. Lapen non jongsi cherapdun thekthe, chikidun thekthe pulote mo ephrang ke ekarjap piji ta un-elo lapen karjapji abang ta avelo pusi alangli pen pachini pon. Langhempi pen Onarson Timung nangkelo abirta. National Highway krongphli mate four lane atovar kaselamji along Section 2 mate package hini along longle kipidun atum longle anam sika isi longle angko ke longle pithekthe pusi Phirokhowa arat atum kachesong abirta pherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. NHIDCL pen four lane atovar kaselamji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council pen Section 2 mate package 2 angdeng along longle pundamlo, lasonsi tovar pi-ari along kedo-an thengpi thengphang kulat ahem pen danglok kephriji aphan sai dengponlo. Sitame Section 2 along longle kipidun atum longle anam sika isi ta longle angko ke longle pek thekthe pusi aning kangsamse alam chepaklang rentilo. Four lane kaselam amen pen ejahak revenue asai kam along SK Mondol atum amethang ale aphan chemathalok aron kalipin keklemtap alam kitame penang an nangklanglo. Lasonsi ejahak amondol atum ke amethang alongle echet avepinsi land acquisition atangka kachepalongdun alam kitame nangklanglo. Lasi Section 2 mate package 2 along ke longle anam longle angko ke longle pek thekthe pusi rat atum pen ase angtong chepado. হোৱা নাই। কাৰণ এতিয়া যিটো আপোনাৰ highway section 2002ৰ মতে, ছেকশ্যন 26ৰ ছাবছেকশ্যন 3ত যিটো আছে, মানে তাত এটা ক্লজ আছে যে এনেকুৱা যে যেতিয়া এভিকশ্যন হয়, তাৰ কাৰণে প্ৰথমতে এটা নটিচ দিব আৰু সেই নটিচৰ আণ্ডাৰত এনেকুৱা থাকে যে যিখিনি মানুহৰ ওপৰত এভিকশ্যন হ'ব, তেওঁলোকে এটা ৰিপ্ৰেজেণ্টেশ্যন পাব যে মানে এনেকুৱা তেওঁলোকৰ যদি কিবা আপত্তি আছে, সেই বিষয়ে তেওঁলোকে দৰ্শাব, নিজৰ কথাখিনি ক'ব। কিন্তু তেওঁলোকে মাত্ৰ নটিচহে দিলে, আমাক ক'বলৈ একো সুবিধা নিদিলে আৰু আহি পেলাই কালি হঠাৎকৈ গোটেইখিনি এভিকশ্যন আৰম্ভ কৰি দিলে। আৰু যিখিনি এভিকশ্যন আৰম্ভ কৰিছে, যিখিনি মানে জেগালৈকে, যিখিনি ফুটৰলৈকে, ডিষ্টেঞ্চৰলৈকে কৰিছে, সেইটো টোটেলি মানে আনঅথৰাইজ টাইপৰ। তেওঁলোকে আমাকহে কৈছে যে আমিহে বোলে মানে আমি বহি আছোঁ, কিন্তু সেইটো টোটেলি নহয়। আমি নিজৰ জেগাতে আছোঁ। কাৰণ আমি কেলে নিজৰ জেগাত আছোঁ? আমাৰ নিজৰ পট্টা আছে, ম্যাদী পট্টা আছে। আমি অত বছৰৰ পৰা ইয়াতে আছোঁ, আমি খাজানা দি আছোঁ, কিন্তু তেওঁলোকে হঠাতে আহি পেলাই কৈছে যে আমি অবৈধভাৱে তাতে বোলে বহি আছোঁ। সেইটো কথাৰ কোনো ভেলুৱে নাই, সেইটো নহয়। টোটেলি তেওঁলোকৰ সেইটো পইণ্টটোৰ মানে যুক্তি নাই। আৰু সেইটো কাৰণে আমি আমাৰ ক্ষতিপূৰণ বিচাৰোঁ। আৰু যেনেকে বাহিৰত আপোনাৰ কামটো চলিছে যে বেলেগত যে প্ৰথমতে আপোনাৰ গোটেইখিনি ক্লিয়াৰ কৰি লয়, পাব্লিকৰ যিখিনি লেনদেন হয় সেইখিনি ক্লিয়াৰ কৰি লয়, তাৰপিছতে তেওঁলোকে কাম চলায়, এভিকশ্যন কৰে বা বাকী কামখিনি, লেনৰ কামখিনি আৰম্ভ কৰিব। ইয়াত কিন্তু তেনেকে হোৱা নাই। প্ৰথমতে তেওঁলোকে আহি পেলাই এদিন নটিচ দিলে, আমি কি কওঁ নকওঁ সেইটো একো খেতিও নকৰিলে, চিধা আহি পেলাই এভিকশ্যন আৰম্ভ কৰি দিলে। সেইটো হ'ব নালাগে। সেইটো কাৰণে আমি এইটো কামটো কমপ্লিট প্ৰচেছত হোৱাটো বিচাৰোঁ। আৰু এইটো কাৰণে আমি হিমন্ত বিশ্ব ডাঙৰীয়াক অনুৰোধ কৰিছোঁ যে তেওঁ এই ক্ষেত্ৰত মানে হস্তক্ষেপ কৰক। সেইটোৱে আমাৰ। এতিয়া চাওক, এতিয়া কালিৰ যিটো ঘটনা হৈছে, কালি অমানৱীয় ঘটনা হৈছে। মই ভাবোঁ, মোৰ দৃষ্টিত অমানৱীয় ঘটনা হৈছে। তেনেকে মোৰ ঘৰো মই পাইছোঁ, আমাৰ কাঠিৰ মানুহৰ ঘৰো আমি তেনেকে পাইছোঁ। তেওঁলোকে যি অত্যাচাৰ কৰিছে, তেওঁলোকে আপোনাৰ police battalion, military লৈ ADCও আহিছে লগত, কাৰ্বি আংলং জিলাৰ ADC আহিছে, ADCও আহিছে, ADCও আহিছে, আহি পেলাই তেওঁলোকে ফ'ৰ লেনৰ মানুহ লৈ পেলাই তেওঁলোকে জবৰদস্তি কৰি, প্ৰেছাৰাইজ কৰি পেলাই, বলপূৰ্বকভাৱে তেওঁলোকে মানে আপোনাৰ আমাৰ সম্পত্তিবিলাক ভাঙিছে, যিখিনি 50 ফুটত আছে বুলি কৈছে। কিন্তু 50 ফুটত তেওঁলোকে আছে বুলি কৈছে, 50 ফুটত তেওঁলোকক খালী কৰি দিব দিছে। কিন্তু সেই 50 ফুট আমাৰ ম্যাদী মাটি, সেই 50 ফুট তেওঁলোকে যে ডিমাণ্ড কৰিছে, তেওঁলোকে আমাৰ ম্যাদী মাটি, সেইখিনি আমাৰ ম্যাদী মাটি। আপোনালোকে পট্টা চালেও গম পাব যে পট্টাখনত আমাৰ ৰাস্তাৰ পৰা কিমান দূৰলৈ আমাৰ মাটি থাকে। কিন্তু সেইবিলাক তেওঁলোকে ইলিগেল কৰি আছে। এতিয়া প্ৰশাসনে হওক, কাউন্সিলেই হওক, আজি কাউন্সিলেই হওক, প্ৰশাসনেই হওক, কালি তেওঁলোকে মানুহ পঠিয়াইছে ফ'ৰ লেনৰ কামৰ কাৰণে, মানুহখিনি ঘৰ বাৰী ভাঙিবৰ কাৰণে। তেওঁলোকে, প্ৰশাসনে বা কাউন্সিলে যে ঘৰবাৰী তেওঁলোকে মানুহখিনি কেনেকে সুখে শান্তিৰে বা কেনেকে কোনো অসুবিধা নোহোৱাকে থাকে, সেইটো চিন্তা কৰিব লাগে নে তেওঁলোকে বনিয়া গোষ্ঠীৰ তাড়নাত পৰি, তেওঁলোকে বনিয়া গোষ্ঠীৰ তাড়নাত পৰি তেওঁলোকে প্ৰশাসনক ইউজ কৰিব লাগে, প্ৰশাসনক ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে আৰু পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্টক ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে? তেওঁলোকে ৰাইজৰ জনকল্যাণমূলক আঁচনিতে ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে, ৰাইজৰ সুখ শান্তিৰ কাৰণে তেওঁলোকে চিন্তা কৰিব লাগে। কিন্তু আমাৰ চৰকাৰে কি কৰিছে, আমাৰ কাউন্সিলে কি কৰিছে, এয়া কালি জল পট পটকৈ উদাহৰণ আপোনালোকে দেখিছে। কালি আমাৰ বহুতে এটা, আপোনালোকে যদি বিচাৰে, বহুতে ভিডিঅ' চিডিঅ' তেনেকে কৰা আছে, এইবিলাক ফটো আছে, আৰু নালাগে সেইবিলাক। ৰাইজক আপুনি গোটেই, ৰাইজক গোটেই সোধক, আপোনালোকে গোটেইখিনি কথা গম পাব। যোনকেইটা পইচা পোৱা নাই, তেখেতসকলকো সিহঁতে অৰ্ডাৰ দিছে যে এইখিনি ভাঙি দিব লাগিব। কিন্তু আমি কেনেকে দিম? কাৰণ আমি একোৱে পোৱা নাই। যদি এইকেইটা ভাঙি দিয়ে, তেতিয়া আমাৰ ওচৰত একো নাথাকিব, না কিবা এটা প্ৰুফ থাকিব, না কি থাকিব। সেইটো কাৰণে আমি যিমান পাৰে প্ৰটেষ্ট কৰি আছো, কিন্তু আমাক ইহঁতে কৈ আছে আমি পুলিচ লৈ হ'লে আমি এইবিলাক ইয়াত ভাঙি দিম। ইয়াত কিবা তৃতীয় পক্ষ সোমাইছে নেকি বা কিবা দালাল চক্ৰৰ ৰাজ চলাইছে নেকি, কি ক'ব বিচাৰে আপোনালোকে? এতিয়া ক'বলৈ গ'লেতো আমি কি ক'ম, তো থাৰ্ড পাৰ্টি সোমাইছে বুলিয়ে ভাবিব লাগিব। কাৰণ যিখিনি ফ'ৰ লাইনৰ কাৰণে আমি যিখিনি পাব লাগিব বা যিখিনি কাম কৰি আছে, এইকেইটাতো আমি মানে মনত ভাবিব থাৰ্ড পাৰ্টি সোমাই আছে। Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton paiklo, tumi thakme, kurvangthu.